Kestliku arengu eesmärgid on ühinenud rahvaste organisatsiooni plaan, kuidas muuta maailm paremaks paigaks meile kõigile. Need eesmärgid keskenduvad sellele, et me hoolitseksime inimeste, looduse ja kogu planeedi heaolu eest. Globaalne õiglus tähendab seda, et kõik inimesed peaksid saama elada õiglast ja väärikat elu, vaatamata sellele, kus nad elavad. Kliimaõiglus tähendab seda, et kõik inimesed peaksid saama elada tervislikus keskkonnas, kus kliimamuutused ei kahjustaks nende elusid. Aga kuidas leida ideid sellisteks filmideks, mis neid teemasid käsitlevad? Teadus- ja uurimustöö on olulised vahendid, mis aitavad süvitsi mõista globaalse õigluse ja kliimaõigluse probleeme. Kasutada teaduslikke andmeid ja ekspertide arvamusi. Vaata, mida põnevat leiad internetist ja loe erinevaid artikleid. Alustama kodukohast. Vaata ringi, mis toimub sinu ümbruses. Kas on mõni inimene, kes tegeleb keskkonna kaitsmisega? Või on mõni probleem sinu piirkonnas, näiteks reostus või ebaõiglane kohtlemine, mida saaksid filmis kasutada? Räägi inimestega ja küsi, mis on nende mured ja rõõmud. Loodus on täis lugusid. Jaluta ringi metsas või pargis ja vaata, kuidas loodus muutub, mis ohud teda valitsevad. Näiteks võid ideid leida sellest, kuidas kliimamuutused mõjutavad taimi ja loomi sinu kodukohas. Või kuidas looduskatastroofid mõjutavad inimesi kogu maailmas. Kui oled leidnud huvitava teema, mõtle, kuidas sa üheks looks kokku panna. Alguses vali peategelane. See võib olla inimene, loom või isegi loodus ise. Seejärel mõtle, mis on loo konflikt ehk probleem. Mida tuleb lahendada? Lõpuks leia lahendus, mis paneb loole hea punkti. Inspiratsiooni leidmine võib olla palju lihtsam kui arvad. Võta oma telefon või kaamera ja tee pilte sellest, mis sind ümbritseb. Küsi oma sõpradelt, perelt ja tuttavatelt, mis on nende mured ja rõõmud ning unistused. Ja ära karda katsetada. Iga väike idee võib saada suureks looks. Filmi loojana ma võtan, ideed tekivad mu tavaliselt niimoodi, et ma loen midagi. Ma loen ühte head raamatud või keegi räägib mingit lugu. Et inimesed inspireerivad väga erinevatel viisidel. Osadel inimestel on vaja midagi vaadata, siis sellest saavad inspiratsiooni. Teistel inimestel on vaja rääkida teistega ja siis sellest tekivad neil ideesid. Et alati on tore, kui sa räägid oma mõtteid või üldse sellest teemast oma sõbradega, siis võib tekida, et sa oledki see inimene, kelle on vaja välja rääkida ja siis selle käigus sa saad need ideesid nagu juurde. Ja alati on hea, kui niimoodi arutada, sellepärast, et siis sõbrad annavad veel erinevaid küsimusi, erinevaid mõtteid ja siis sul on väga palju uusi ideid. Ja samamoodi ma tavaliselt võtan mingid, kui näiteks on selline kliimateema, mina alustaksin sellega, et vaataks mingid konkreetseid juhtumeid, mis on nagu Eestis olnud või kui räägime kodukohast, siis ma läheks ala põllumehe juurde ja küsiks tema käest, et kuidas tema elu on muutunud viimase 10 aasta jooksul, kas on need samad taimed, samad loomad või kuidas ta nagu kasvatab, kas tal on mingid uusi probleeme tekinud, uusi liike on siia sisse tulnud, mille pärast ta ei saa oma üldistegevust või seda, mis ta on harjunud tegema enam teha. Sinu film võib inspireerida ka teisi ja kaasa aidata sellele, et maailm muutub õiglasemaks ja rohelisemaks paigaks.